Chun ceanse a chur isteach. Agus well. Tá Rins go himrid sa chun Keane. Keep a Keane attack chun Keane. Oh, bhí an chance go dó an sinnig marrá Sligo. Ní me Keane sa céhí teach an dúrnach. Mas na costatóirí Sligo scuilsead go Niros Praba agus Zara Corker na fada agus an éisio hí bháin de park agus í tíbhile a breanna seo óhhaine McDaniel na breanna sós leis an taso. Well, Maeve Williams de hir gan Leros agus í comfortach agus Atkinson. Stasa Muska, good ass. Strasny go Holland agus Colton go cool bada agus well. Gé cheapach tá cool fáte ag na cuairtaí chéad cool sa sra imleanna ag Waterford Láirge míhiscin sa Muska agus nach Waterford Láirge tá riméad láthar na huide. Se agus fecin mid rís an cicúne ag teachtas teach an sin ní rah McKiernan. Johnny, to the contest. Oh, go all ar fad! Well, sorry, Iireach Maeve Williams le coolbot of that one. Each Mariel fought Daniel Griffin. Griffin a brand new source. Griffin, Fawcett Griffin. Senta hintach Daniel Griffin. Wishing on contract has no Shasta Muska. Oh, that's sponsored Joe. Oh, the chance hintach egg Zara Corcoran. Well, Renishi Cholahort Cart Achan Lird Zachanyal Shees. Lafferty on Euro passer will a burn agus tough fields into Olivia Shannon le cool sa chéad le on méisi ná an Daracula amsú an chéad kick éidecha ag Waterford Láirge sa sra. Shannon sore kick ag Olivia Shannon chuirsi Bonnie McKiernan an tíb mícheart dalamólogar cool báda agus Olivia Shannon filáthar agus Waterford Láirge tuisiid sna flat. Agus well McDaniel pass all the shot ag McGoldrick a leis a kitog Slaughterchi agus Maeve Williams in east Kirkfish mar Hobble agus mar Sligo méisi ná country home on sa seach Ishol agus Maeve Williams les sábal in east it's in a posty Tommy Heppaker hug Emma Hansbury faoin Iireach de Thompson Fug nach ons putte céanna. Stasa Muska in east. Maeve Williams, Mirúltach. Leheads go hábháil in east ag Maeve Williams. Racha bháin eile an seo. Bhín ceann se go le seach gan áhar asach. Maeve Williams. Sun air. Sár sábháil. Tuspántas, Aintach, Starúil, Lady an seo. A Parkland, Tuspántas. An seo is Sligo. Agus na cuairtaí Kellara thuras fada tinta go siút Hararcan an sinner agus Bálta Cahar bei Port Láirge Béisiad Samada an ideal our waves. And scored that an seo Sligo nods Port Láirge 2 Rachamad Shees Mórstrasa.